King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, para karing anggang penandit a migselus tamu karing aliwa at meririya karela, para king pamagkulang tamung mumungang masaganang pupul, aduan tamu king kapatawaran ning Dios, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ikang manaliling tagumpe king balamu wari kabiguan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang batung sikwil da ring manalakad bale, a milyaring batung panyuluk, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang umpisa ning metung a bayung kasunduan at metung a bayung balayan ning Dios, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mapamakalulu, ding dapat ming kapanisyan, iyatad da sana kekami ing kapatawaran. Ibuklat do ring pusu mi king lugud mu, at isadya ra kami para king daratang nang kapiestan ning pamanyubling mebie. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Maigit neng kaluguran Israel i Jose kesa karing aliwa nang anak, uli ning matua ne i Israel. Inyang mibait ya i Jose, ginawa yang imalan a makabatakde para kang Jose. Inyang ikit da ring kapatad na king maigit neng kaluguran tatara kesa king kenu pa man karelang mikakapatad, pikasaman de at e ra ne buri mang kasabi. Minsan a aldo, minta la king Sikem ding kapatad nang Jose, ban pastulan ing kawan nang tatara. Nganang Jacob kang Jose, "E wari ding kapatad mu, magpastul la banda karing Sikem?" Penalukyan na lang Jose ring kapatad na at disan na la karin king Doten. Malaut ya pa, ikit da ne, at bayu ya milapit karela, apansinan deng apisan metung da nang paten de. Ngarang misabi-sabi, "O ya na ing mapaninap. Meko keni, paten taya at saka taya iyugse king talaga. Sabian tamu ing liklak ne ing mabangis a animal. Lawan tamu nung nanung kararasan da ring paninap na." Inyang dimdam nang Ruben iti, penikuanan nang iligtas karela, ngana, "E taya papaten." Sinabi na pang Ruben karela king e la patulung daya, nune iyugse ra ne mu king talaga, karin king ilang, at e ra ne sana panasakitan. Sinabi na iti ban aligtas ne i Jose king gamat ding kapatad na at abalik ne kang tata na. Inyang milapit ne i Jose karing kapatad na, likas de ing imala na a susulud, itang makabang imalan a makitakde, at iyugse re king alang danum a talaga. Kaybat linukluk na lang mengan, inyang miglalawe la, menakit lang Israelitang abe-abe maglakbe ibat Gilead papunta Ehipto. Panyangkap at pabanglu ing karga ra karing kamelyo. Kanita nganang Juda karing kapatad na, "Nanung apala tamu nung sakali mang paten taya ing kapatad tamu at ilihim ing pangamate na? Pisalita ne mu karing Israelita at e taya panasakitan uling kapatad taya." Laman ne ning sarili tamung laman, pekiramdaman de i Yuda ring kapatad na. Daralan la kanita ring mangalakal a tau Midian. Sinaka re i Jose king talaga at pisali re king alagang 20 pirasung pilak karing Israelita. Tikiran ne man deti i Jose king Ehipto. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. E yu sana kakalingwan ding malang keyang depatan. E yu sana kakalingwan ding malang keyang depatan. Ing Ginu peparatang yang danup king lugal a ita, at sinira na ing sablang apangan da, dapot tinubud neng makapauna karela i Jose, anting ipus pisali re. E yu sana kakalingwan ding malang keyang depatan. Tenikalad na lang bitis na, at pati na ing batal na. Angga king ing amanu na, meging tutu la, at pepatutu, pepatutu ya ing amanu ning Ginu. E yu sana kakalingwan ding malang keyang depatan. Kanita ing ari ning Ehipto, pepabulus ne, ing panginuan da ring bansa, gewa neng malaya, at penibatan, penibala ne ing pibale-bale na, at talapangasiwa king sabla nang bandi. E yu sana kakalingwan ding malang keyang depatan. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ing mayap ya ing sukat yung daptan, at aliwa ing e mayap, ban e kayu mate. Kanita, tune makiabe ya kekayu ing Ginung Dios a mayupaya. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus sinabi na karing matas a saserdote at karing makatua ning balen, Pakiramdaman ye ing metung pang talimhaga. Ating metung a taung menanaman ubas king gabun na at bekuran ne. Kinulkul yang pibilianan king pipagpaslan ubas at mitalakad yang metung a tori. Kaybat na nita, peniwala ne karing kasamak at saka ya minta king marayung lugal. Inyang miras na ing panaun ning pamamupul ubas, tiburan na la ring ipus na bang tanggapan da karing kasamak ing parti na. Penasakit da la ring kasamak na ring ipus na. Pemalu-palu re ing metung, pete re ing metung, at pemasibas de ing metung. Pasibayu mitubud ne namang aliwang aliwa pang ipus ing makigabun. Lalu lang dakal kesa karing minuna, at makanyan mu naman ing depat da ring kasamak karela. Katataulian, tinubud ne karela ing anak nang lalaki. Ngana, "Pihung igalang da ne man ing anak ku." Dapot inyang ikit de ring kasamak ing anak, ngarang misabi-sabi, "Iti ing talapagmana na ning pakisakaman tamu. Tara, paten taya bang akua tamu ing bandi na." Inya dekap de. Linwal de king mulahan ubas at saka re pete. Nganang kinutang Jesus, ngeni nung datangan na la ning makigabun, nanu kaya ing daptan na karing kasamak kareta? Nganang mekibat, siguradu na lang ipapate ding e mayap a taung deta, at ipakisamak ne ing mulahan nang ubas karing aliwang makisamak a munye king pupul king panaun na karampatan. Nganang Jesus karela, e yu wari abasa ini king kasulatan, ing batung e ra buri ring manalakad bale, ya ing maging batung pamuntuk. Dapot iti ing Ginu at pagmulalan tamu. Inya ngeni, sasabian ku kekayu, nganang tinuglung Jesus, milako ne kekayu ing kayarian ning Dios, at miyabie ya karing taung biasang papamunga kaniti. Inyang dimdam de ring pamuntuk ding pari at Pariseo ing talimhagang sinabi nang Jesus, balu na na ila ring pamaramdaman na. Buri reng iparakap, dapot tatakut la karing tau, uling kikilalanan deng metung a propeta i Jesus. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Atin tamu pung kesabian king lengguaheng Filipino, ngana, ang lahat ng sobra ay hindi maganda. Ang lahat ng sobra ay hindi maganda. Reti pung labis-labis at sobra-sobra king kekatamung bie, madalas ila ring magdala kekatamu king kekatamung pangasubsub king kasalanan. Ilang magdala kekatamu bang kanita mikasala tamu king Apung Ginu. Nung pansinan taya pin naman, ne, king pamangan, potang sobra-sobra itang kakanan tamu ketang kailangan na ning katawan tamu, ne? Iti king metung a banda kasalanan ya, ne? Uling maging tamung matako, ne? Buri tamu itang kekatamu ngan itang anggang manyaman, antimo potang makipangan tamu, ne po? E pa man mebangal tang lechon, kakandut ta ka, ne? E pa man mebangal itang cordon bleu, ne po? Kukua na ka, mekad isuput mu pa, isyaron mu pa, ne? At iti, magdala ya kekatamu king pamikasala. King metung a banda, ing pamaging o pamangwang sobra-sobra king pamangan, e ya masanting keng kekatamung katawan. Ne po? Balu mung matas ka sugar, penyamal mu ing leche flan. Balu mung matas ka kolesterol, penyamal mu ing chicharon. Ne? Sa chicharon. Ne? Ing sobra, e gana-ganang sobra, e mayap para king kekatamung bie, king kekatamung katawan. Potang pagnasan tamu ing sobrang pibandian, iti idala na katamu naman pu king kasalanan. Maging tamung sakim, maging tamung makasarili, e ta na bisang midake karing kapara tamung tau, uling buri mu dakal ing keka, buri tamu dakal ing kekatamu, ne? At pauli na nita, e ta na biasang midake karing mangailangan tamung kaparang tau. Ne? Pagmula ne pu yan ning kasalanan. Potang sobra-sobra, labis-labis ing kaburian tamu king pibandian. Nya pin pu nung pansinan taya ing panaun na ning Kuaresma, ing kekatamu pung pamag-fasting, ing kekatamung pamag-ayunu, ing kekatamung pamagtika, ing kekatamung pamangilin karing sobra-sobra karing kekatamung bie, susopan na katamu, bang kanita idisiplina na katamu, at e tamu pagnasan nung nanu itang labis-labis, nung nanu itang sobra-sobra. King kekatamu pung ebanghelyu, dimdam taya iting talimhaga patungkul kareting marawak a kasamak, ne? Agpang king ebanghelyu, iti pu kanung mabanding tau, ne, atin yang gabun, asikan, ne pu? Semasa ne kanu itang keyang gabun, at saka ya tinanam ubas, at iti, ne, pekisamak ne kareting siguru kakaluguran la, ne, pegkatiwala ne karela. At anyang datang na itang panaun, potang mamupul la, iting mikibandi king ubasan, pepadala yang tau, pepadala no ring keyang alipan, bang kanita, kuanan na itang share na, ne? Ketang gabun, ketang ubas, ne? Karetang ubasan na. Dapot, uling deting kasamak, deting pigkatiwala na niting mabandi king keyang gabun, sobra-sobra ing karelang kaburian, mirasngan karela nung nanu itang pupul, ne? Meging lang sakim, ne? Nanung depat da kareting pepadala na ning mabandi? Penasakitan da la, pemasibas da la, pemate da la. Ne? Makanyan pu ing malalyari kekatamu, potang sobra-sobra ing kaburianan tamu king pibandian. Agyu tamung gawang e ustu, agyu tamung gawang marawak, bang kanita mu a-satisfy tamu o akua tamu itang kekatamung buri. Keng gubyernu, makalungkut, ne? Anggang mangalbug no ring aliwang tau, ne? Manako la pa murin, mangalumud na la ring tau, manako la pa murin. Sana kaniting panaun ning Kuaresma, atalastas tamu at akit tamu pu karing kekatamung sarili na mabiasa tamung magayunu. Mabiasa tamung disiplinan tala ring sarili tamu king sobra-sobra. Siguru, nung atin mang sumobra karing dapat tamu, apin ya ing sobra tamung pamaglugud. Apin ya ing sobra tamung pamanyese. Apin ya ing sobra tamung pamanintindi. Apin ya ing sobra tamung pamagpasensya. Uling makanyan ing sobrang pepakit na kekatamu ning kekatamung Ginung Jesucristo. Pauli na ning sobra-sobrang lugud na para kekatamu, binie ne pu ing keyang sarili. Dinaun ne ing keyang bie, bang kanita nung nanu itang sobra na at nanu itang lugud na, adake na kekatamu. Anya, mangadi tamu pu, kaluguran kung kapatad, kaniting panaun na ning Kuaresma, na mabiasa tamung idisiplina ring kekatamung sarili karing sobra-sobrang bage a malyaring miras at magdala kekatamu king kasalanan, miras at magdala kekatamu king marawak. Nune, sana retang sobra king kekatamung bie, apin ya ing sobrang pamaglugud, apin ya ing sobrang pamanyese, apin ya ing sobrang pamanintindi, apin ya ing sobrang pamagpasensya. Amen. Talakad ko pu. Kapatad, makatipun tamu keti ngeni king upaya ning Banal a Espiritu, ban idaun ing sakripisyu ning Eukaristia king Ibpa tang atsu banua, anting kapasalamatan king maulang lugud a pepakit na kekatamu kapamilatan ning pamamie na kekatamu ning keyang Anak. Bilalag na ing degulan ning keyang lugud, kapamilatan ning simbulu ning pusu, samantalang magsadya tamung pakisanmetungan tala ring kekatang pusu keya, king pamagdaun kaniting sakripisyu na ning Eukaristia. Manalangin ta keya para king kekatang pamangailangan at king pamangailangan ning balayan ning Dios. Ginung Jesucristo, pengaku mu ing kapilan man ating adua o atlung kataung makatipun king lagyu mu, atiu ka karin busal da. Datang ka busal mi ikeng mitipun keti bang parangalan da ka. King kasantu-santusan mung pusu, katmuan mu ring pusu mi king kekang kanuanan at grasya, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. O Dibinung Jesus, pakiramdaman mu la at ipagkalub ding kayaduanan mi. O Ginung Jesucristo, sinabi mu, "Manyawad kayu at mirinan kayu, manintun kayu at manakit kayu, katuk kayu at mibuklatanan kayu." Ipayabut mu kekami ing karagdagan a kasalpantayanan, kapanaligan at lugud, ba keng manatiling tapat karing pangaku mi king binyag angga king kamatayan. O malugud a Jesus, pakiramdaman mu la at ipagkalub ding kayaduanan mi. Ginung Jesucristo, sinabi mu, "Ume ko kanaku, ikong sablang mapagal na at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan. Lalapit ke ngeni kekang mitmung kapanaligan, king ing mapamakalulu mung lugud, bawasan ing anggang pusan ding kaladua mi't katawan." O maganakang Jesus, pakiramdaman mu la at ipagkalub ding kayaduanan mi. Manalangin tamu pu ngeni para karing kekatang intensyon at ding kayaduanan ning balayan ning Dios. Para king Santo Papa Leo ka-14, karing obispo at pari na ning yatu, at ding sablang anak ning Dios, manalangin kami keka, O Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king yatung detangan mu ban iligtas, akilala ra ka sana ring sablang tau, at ibuklat ding pusu ra king lugud mu. Manalangin kami keka, O Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, a sinibul king katalindikingan mu, inyang mete ka king krus, ban tairan mu ring sablang tau king dalan, katutuan, at bie. Manalangin kami keka, O Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sabla, a king makananu mang paralan, atin lang panandaman, ban manakit lang kapasnawan ding karelang kaladua at katawan, king mamung lugud a mamale king sagrado mung pusu. Manalangin kami keka, O Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang atyu keti a magdulap king dibinu mung saup, king karelang material at espiritual a pamangailangan, manalangin kami keka, O Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Manalangin tamu. Ginung Jesucristo, inaus mu kaming makirake king magligtas mung misyun. Palpikasala ke man tatanggapan mi iting misyun at babayu king aldo iti ring pangaku mi king binyag. Babayu mi ing pamagkonsagra king karing kekeng sarili king sagrado mung pusu. Daraun mi keka ing kekaming sarili, ding pakamalan mi, ing sablang atyu kekami, ing sablang dapat mi, at ing sabla ming kasakitan, ban makisanmetung king kekang ain ning kapasalamatan king Ibpa tang atyu banua, at bang asuyuan da ka king lalung maragul a katapatan. Aduan mi ing dibinu mung pamamilatan, bang akamtan mi la reng bageng aduan mi kaniting nobena. Nung ing aduan mi e para king ikaligaya ning Dios o para king ikakayap ding kaladua mi, ipagkalub mu kekami ing nanumang kalugud-lugud dili king dibinu mung kayapan. Palalaman mu ing kasalpantayanan mi at tagkilan ding pusu mi, ban makibat kaming lugud king milalablab mung lugud kekami, at karing egana-ganang tau a mangatmu king sagrado mung pusu. O pusu ning lugud, bibili mi ing kapanaligan mi keka. Mitatakutan kami karing sablang bage uyab ning sarili ing kainan. Dapot manalig kami para karing sablang bage ibat king kekang kayapan. Amen. Amen. Ain ku, O Dios ku, kekang tanggapan. Ain ku, O Dios ku, kekang katulan. Ing pusung sisisi, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Ain durulugan, e mu katulan. Ain ing ketasan, e mu tanggapan. Ain ing kalulu, ain ing maina, kekang tanggapan, keka pang katulan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. O maganakang Ibpa mi, pamatampan mu la sana king pakalulu mu reting banal a misteryu a pagmasusyan ding anak mu. Apagsadyan da la sanang miyamasamas at layun patutuan king banal a pamibibie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king pamangawat mi king pamangan, buri mu kaming mabiasang babie kapasalamatan keka. At ing penitensyang daraptan mi makapawi king sablang ketasan mi, at makasaup king pagkabie ring pakakalulu, at pauli na niti, makapakitulad kaming lalu king malam a lub mu. Uli nita, kambe ding e mabilang-bilang a anghel, mikakan metung kami ngan paligaya keka, at king metung mung siwala, ngami ngang pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, bang pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, at dinwang ne ing kalis karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang pari, diakono, relihiyoso, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ing familyang inaus mung marap keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalung-lalu na i Bonifacio. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birheng Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding maligayang martires, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni pu, kaluguran kung kapatad, king mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu keya karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan deng kekaming kasalanan at kakulangan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, lain me ing pamayapan ampong pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Ngeni pu ipakit tamu ing mikakanmetung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, ing Ginu tamung sobra-sobrang lulugud kekatamu. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamung mayaus king dulang ning Kordero. Katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata ngan sana king bie alang angga. Pusu mi megawala, para keka, O Ginu, balisala, wa balisala, ika mu ing karatunan da. Ginu, kenu ke pamunta, ngeni atyu la, wa atyu la keka ding amanu ning kaligtasan, ding amanu ning bie at lugud. Pusu mi megawala, para keka, O Ginu, balisala, sala, wa bali sala, ika mu ing karatunan da. Ginu, makiramdam ka sana, e ka sasalikut uling ika ing bie ku, ika ing sulu ku, ika ing pastul ku, ika na ing sabla para kanaku. Pusu mi megawa la para keka, o Ginu. Bali sala, wa bali sala, ika mu ing karatunan da. Ginu, metung mu ing aduan ku keka, ing manuknangan ku king bale mu, kaban ing bie ku, kaban ing bie ku, tatangalan ku ing leguan mu. Pusu mi megawa la para keka, o Ginu. Bali sala, wa bali sala, ika mu ing karatunan da. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, ngening tinggap mi ya iting pekakatibayan ning alang anggang pangakabus, pagkaluban mu kaming sikanan king pamagkapilit mi, ba kaming malyaring misadsad king alang anggang kakarinan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin ning kapasalamatan. Ginung Jesucristo, pasalamatan da ka king pamakiabe mu kekami ngan. Pasalamatan da ka para karing grasyang tinggap ming ibat keka, para karing kalam ning kekang dibinung bie karing kaladua mi. Para king lugud ning Dios a kekatang Ibpa, at ning manatili nang kalam ning Espiritu Santo. Para karing makapagmulalang regalu ning pangatsu mu king banal a Eukaristia, at lalu na para king lugud atsu king pusu mu, a tataid kekaming migit makisanmetung keka, at king metung at metung, king kabubusalan ning sagradu mung pusu. Pusu nang Jesus, mikakalabkab nang orno ning lugud ning kaparang tau. Ituru mu keng lugud king metung at metung, antimo nung makananu mu keng liguran. Pusu nang Jesus, liba ning metung at andus, tinanggap kasakitan uli ring kekaming kasalanan. Patawaran mu kami king demut ming kapasalamatan at pamagpabaya. Pusu nang Jesus, mapibabata at mapamakalulu karing manalig keka. Kanlungan mi't sikanan king kapagsubukan at aligwat ning bie. Pusu nang Jesus, sibul ning bie at kabanalan. Agyagan mu keng lumapit keka at pabanalan mu ring bie mi king kekang grasya. Pusu nang Jesus, bie mi't pamanyubling mie. King oras ning kamatayan mi, payabut mu kekami ing grasyang makapakirake king ligaya ning kekang pamanyubling mebie, kapamilatan ning metung a bayung bie, king alang kupas a ligaya karin banua. Manalangin tamu. O banal a talapangabus, kaluguran mu la ring sablang tau, king e pasabing sigasig. Inya bilalag mu iti kapamilatan ning tanda ning kekang sugatan a pusu. Dakal la ring taung mabibie antimo waring ala ka. Dakal la pa ring aliwang alang pansin keka, lilibak keka, o misasakwil karing alituntunan mu. King kekaming parokya, king bansa mi, king kabilugan a yatu, dakal la ring Kristianong alang malasakit king lugud mu. Karing sarili ming pamilya at karing kekaming komunidad, marahil e ra ke luluguran antimo ing pangaintuliran. Ginu, pagnasan ming larinan iti, uling pigkalub mu kekami ing grasyang akilala ra ka at aluguran. Pakamalan da ka ibat king kabubulsalan ning pusu mi, antimo ing panayam mu. Busal ning palpikasalang yatu, maging malusug keng galame, katawan a maglapo king sinta. Kapamilatan ning pamanalangin at sakripisyu, gawa keng kapaglarinan agpang king kagiwan mi, para king dewakan keti king yatu, at para king keyalan kapasalamatan ning tau. Iyambag mi ing kekeng dake, ba mi yang adaun ing maligayang lahi ring tau, king Ibpang atyu banua. Iti arapat mi uling kasanmetung da ka pilubluban, at makirake king dapat ning bie mu, at king kekang tungkul mangabus. Pusu nang Jesus, pusu ning lugud, palablaban mu ring pusu mi king sinta mu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan.